Kete bono gotiganira Josephat Amisi abana boda boda ane kurwa sensemo ya Nyakoe niko wana baroka ne kwe murunganya kiragane kumochumo governor we county ya Kisii Paul Simbarati asogote wono gotumeka chinguru bube ase abisi ya kolengana bana boda boda wo niko ba muchiri mu governor asogote abuna niko bona imukire kutumia abarayiba boda boda asogo sangerelie bango ane kurensemo ya Nyakoe mnechinsemo chindem ayama yakati ya bana boda boda kuro chipiki chiabu no kurwa sensemo ya Mosocho bulitu kuligoro niko wana baga niyo governor we county ya Kisii kubwatiri chiko na kuresiko kuchia sawa na boda boda anabariba boda boda gotika gutume kwa century tawendere timuno mulikeito Ndemo Steven agotomanya ama tukabwango iga niko musako motindo nyarire ko bagokwanderu kwene kivuna abana boda boda ime Kisii banare ko bakuna chevangu yechistika nonye navo gati y'abarundi akorwe bunge ya Kitutu chache South niko beso kiria sekeriba mochirio moroberio gotume kwa kubana chistike chio Bwana Simbarati ochagere gutumika abana boda boda bobe ikiagara bono otigire kanjo bali babonete ko sangerie bango ya Kisii County osoire gutumika boda boda leaders ba boda boda otonere bino into boda boda itukori igoro niko bajete ase jire ito ya Nyakoe ni stage chinde bali kubwata jipigi baire esabu county office Mosocho toko sabo mugabano ito Simba ndoko sigete nande ndogwanjete ndwagwagerete chikura ekiriterie ke gwatumegete yesterday ekiabete ke basengenja bayibimba ibeta abantu kibese omuntu okoruku boda boda arundi epigipigi no muntu kero muntu nabate stage yaye Kevin Oviri ngati yabaraibe chipigi korwa Kitutu chache South uyensemo yayo wegereiro muroberio bono bwokona chachistika STK tiambate babeke boronge nga STK etwebwana tena gabana STK abarai bagatebibwa baete kera chi stage kera chiko chi sub county bate members babo bana chestika asenjerere ngiya gabana etore neramo asoko na chestika tumubwati chestika yenachu ligere tonyora amagendero go sub county yeito maina chestika kendigo sinkeyo kera korekane katona che usuru digera nyore ne kendi kose katore na gaba na ga to nyara complaint twanyoranga ebintu bya retru asobya muntu gwakwe fine 1000 fine ya 500 ntoma tinga chibese chichose chabete collected ne sub county chairman ncheigete ikiagare gorondwana cherutu chistika by force nonye serikali ya county ya Kisii kegenderetie kirenga kyo goikiranie bango korwa ase sector yo Bosombi okoboria nigo kwaruru kwene kyo mochoko no kubwatira no kuyankoro asegangeye chistika iga ndoletiari sana kunacha kuna bana boda buna twakana chire miaka yende kuchimaega lakini problem tu atwarire abantu bagotumekwa ne county government ya Kisii nero yatusinyire na sekigaba nago cha gutumeka chiguruni chiko cha kutodai ga bago chukurwa ne chiro gaiga kwesara nsire bikae binge toigwana nebune chistika chiko chako nachwa lakini abatoko isaransa na barau nande barosie committee yabo nande bachaka tima tinga ngiri kideri ke mwa ikaranse tense moga tegi mogo chikobeka abana boda boda bakurwanya abana boda boda bande nandi kimubwate administration yoko sangereri ebango ndubwate South county yetu ya Mosocho asoko ndwana chistika akaro abantu bari binyu bagoja bake stage bakwana ne Germany ayeguribaga akwanira abantu ba boda boda abantu banaje chistika ntumu na barundi chipigipigi ntoleti yare onaje chistika ekero abanyene bago naje revenue bagoja gututai chibese tari aba yudi gosabona bagakaba akora aiga na sense moye stage ya boda boda ya Nyakoe asete ya watani ba boda boda beso kina kuboria serikali ya county ya Kisii kwana kibuna omocho kogana iri konyara orego kubwati gu kwana kibuna ebangegana iri korwa sa watani ba boda boda stinsemo ao ya nyarire ko bage kwana no century bwenerete ko reporter ya Ndizi TV korwa ensemo ya Nyakoe Bogeka ward Kitutu chache constituency eretariane Ndemo Steven